Todos ustedes, muy buenas noches y bienvenidos realmente a la casa de Dios. Esta noche vamos a alabar y vamos a glorificar a nuestro divino Creador con ese corazón lleno de agradecimiento, primero, por permitirnos un día más de vida, luego, porque también Él nos permitió estar acá, nos dio ese corazón de estar presente, justamente para escuchar hoy su palabra. También saludamos a todos los hermanos en estos momentos que nos siguen a través de las redes sociales, Facebook, Zoom, en esta oportunidad. Sean bienvenidos. A partir de este momento, realmente nosotros vamos a preparar el corazón para realmente recibir esa palabra. Amén. Sí, vamos a cantar entonces todos gozosos y dichosos esta noche la alabanza número 110, ¿sí? Todos podemos buscar en el himnario la alabanza número 110. En la cruz, ¿sí? Vamos a cantar entonces todos juntos. Herido triste a Jesús, mostrarle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome su amor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. venceré. Venció a la muerte con poder y el Padre le exaltó. Confiar en Él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con Él seré. Aunque Él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por Él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con Él seré. Vivir en Cristo me da paz, con Él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con Él seré. Amén. Vivir en Cristo me da paz. ¿Sí? Eso siempre debemos tenerlo en cuenta en nuestro corazón, porque Dios justamente este tiempo nos permite avanzar, ¿sí? Nos permite realmente conocer un día más de su misericordia. Al permitirle estar también acá presente, sabemos que Dios está trabajando en nuestra vida, ¿sí? Pedir a los hermanos, ¿no?, que están llegando también poder ocupar los asientos de adelante, ¿sí? Para que puedan cantar dichoso, gozoso, delante de Dios, ¿sí? En ese corazón realmente lleno de agradecimiento. Vamos a continuar con la alabanza, vamos a cantar con fuerza, ¿sí? Ustedes tienen que cantar también dichoso, gozoso, por este día tan precioso que Dios nos regala, ¿sí? El culto de oración. Vamos a buscar la alabanza número 474, ¿sí? Es del himnario antiguo, ¿sí? 474. He decidido seguir a Cristo. Amén. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de gloria me ha transformado. El Rey de gloria me ha transformado. El Rey de gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. ¿Alguno de ustedes acá presente y también los que nos están siguiendo en las redes sociales quisieran volver atrás? Ni para agarrar impulso, ¿verdad? Una vez nosotros recibimos la salvación, recibimos este hermoso evangelio en nuestro corazón, cambió nuestra vida, ¿sí? Entonces, por ese corazón dichoso, gozoso, justamente nosotros podemos avanzar. Amén. Sí, vamos a cantar la alabanza número 468. Número 468. Y dice: "Hallé un buen amigo". ¿Sí? Cantamos todos fuerte. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido y digno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. El consuelo en la tristeza me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiado en Cristo puedo resistir. La victoria me asegura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, todo creyente con... Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré, grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Sí, grandes cosas Cristo hace todos los días por nosotros, ¿sí? Eso de verdad debemos tenerlo siempre en cuenta en nuestro corazón. Para Dios, un día más es un día nuevo para Él. Es para buscar a Él, pese a las dificultades. Por eso, con un corazón lleno de agradecimiento, siempre debemos buscar a Dios, ¿sí? Vamos a seguir alabando, ¿sí? También a los hermanos que están atrás, ¿no? Pedirle que puedan ocupar, reiterarle los asientos adelante para que puedan estar más cómodos y puedan escuchar la palabra de Dios y puedan llevarse hoy una promesa en el corazón para realmente finalizar la semana, ¿sí? Vamos a cantar entonces la alabanza número 195. Vamos a buscar la alabanza número, perdón, 195. Ven, amigo, al dulce Jesús. Vamos a cantar dichoso, gozoso y con fuerza, ¿sí? Ven, amigo, al dulce Jesús, y feliz para siempre serás. Pues si tú le buscares con fe, al divino Señor hallarás. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven Israel, que te espera tu buen Salvador. Si cual hijo que necio pecó, vas buscando a sus pies compasión, tierno amigo en Jesús hallarás, y tendrás en sus brazos perdón. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ovejuela, regresa al redil, al amparo de Cristo el Señor, y en los brazos hallado serás por tan dulce y amante pastor. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Amén. ¿Quién los espera esta noche? El buen Salvador. Sí, ¿no? Hoy, esta noche, nos permite la misericordia de Dios reunirnos y de verdad que ver que Dios le da ese corazón para que estén presentes ustedes acá, pese a la baja temperatura, igual, ¿no? Dios le da ese corazón y ustedes pueden estar acá dichoso y gozoso. Por eso vamos a alabar una última alabanza, ¿sí? La número 196. 196. A Jesucristo ven sin tardar. Amén. A Jesucristo ven sin tardar, que entre nosotros hoy Él está, y te convida con dulce afán, tierno diciendo: ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando allá el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Piensa que Él solo puede colmar tu triste pecho de gozo y paz, y porque anhela tu bienestar, vuelve a decirte: ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando allá el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Su voz escucha sin demorar, y grato acepta lo que hoy te da. Tal vez mañana no habrá lugar, no te detengas, ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando allá el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Sí, hasta aquí con las alabanzas, ¿sí? Damos la palabra al presentador. Muy buenas noches, hermanos. Esta noche vamos a orar. Voy a pedir, por favor, que inclinen su rostro. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias por permitirnos participar, Señor, aquí en la iglesia, en el servicio de oración, Señor, escuchar la palabra a través de su siervo, Señor. Realmente, permítanos hallar, Señor, la gracia y abrir nuestro corazón, Señor, para poder también, a través de su palabra, alimentar nuestro espíritu, Señor. Padre, este tiempo, el día de ayer, ya prácticamente hace un día atrás, viajó Pastor Andrés Lim, Señor, su siervo, a Corea, Señor, al campamento mundial, donde estarán participando, Señor, por casi todo este mes, Señor. Padre, por favor, le pedimos, ¿no?, por su salud, Señor, por su espíritu de nuestro siervo. Cuando llegue también aquí va a compartirnos, Señor, cómo realmente el pastor Oxupar está anunciando fuertemente su evangelio, Señor. También pedimos por las autoridades que tal vez aún están preparando, también algunos líderes cristianos, Señor, que están preparando su pasaje o tienen alguna dificultad, Señor, en algún sentido. Permítales hallar la gracia, Señor, y avanzar, Señor. Realmente en este campamento mundial, su siervo, el pastor Oxupar, Señor, estará compartiendo fuertemente, Señor, el evangelio en las diferentes áreas, Señor. Áreas que realmente son levantadas con el único objetivo y propósito, Señor, de anunciar su evangelio, Señor. Padre, gracias le damos en esta noche. También le pedimos por los hermanos, Señor, que aún no llegaron, Señor. Permítales hallar la gracia y venir aquí a la iglesia, Señor, y juntos, en armonía, poder tener la comunión escuchando la palabra, Señor. Padre, esta noche de verdad estamos muy agradecidos, Señor. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. ¿Cómo están, hermanos? Por la gracia de Dios, vamos a tener esta noche servicio de oración. Y juntos también vamos a orar al finalizar. Amén. Orando, ¿no?, por las diferentes necesidades que hay aquí en la iglesia. Como todos conocen, ¿cierto?, acerca de la compra del inmueble, aún seguimos orando para que Dios nos permita hallar la gracia y avanzar. Amén, hermanos. También yo sé que entre los hermanos tal vez hay alguna situación, también pueden aprovechar, ¿sí? Entonces, esta noche, entre los hermanos, ¿quién desea pasar a compartir su testimonio, glorificar el nombre de Dios? ¿No hay testimonio, hermanos, esta noche? Dios no trabajó en su vida. Nada. De verdad, ¿no? Es el trabajo de Dios, se ve a diario, ¿no? No solo en lo bueno, también tal vez en lo malo, como tal vez lo entendemos. Pero delante de Dios no existe ni bueno ni malo, ¿cierto? Porque todo está en su plan y en la Biblia dice, todo para Dios es bueno. O sea, según nuestro punto de vista nomás, ¿no? Parece que hay lo bueno o lo malo a veces, pero para Dios realmente no existe nada, ¿no? Él solamente quiere trabajar en nuestro corazón. Sí, entonces esta noche también es una noche muy especial, ¿sí? Entonces los hermanos, ¿no? Por lo menos un testimonio podemos escuchar y después vamos a pasar al tiempo de las presentaciones a cargo del coro Alegría y después la palabra. Entonces, ¿quién desea compartirnos su testimonio esta noche? Quiero aprovechar también saludar a los hermanos que están conectados en las redes sociales, en Radio Jerusalén Bolivia, en Caranavi, Chulumani, Colonia Israel, Asunta, Quilmes, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Sí, los hermanos que se están conectando continuamente y también, ¿no?, los que están en las redes sociales, también invitarles a ellos a que puedan participar aquí en la iglesia. Como el pastor decía, ¿no? Mucho mejor es estar aquí juntos, ¿sí? Escuchando la palabra, orando y después teniendo la comunión. Entonces, una vez más, entre los hermanos. Adelante, evangelista. Buenas noches, hermanos. Aquí quiero compartir un versículo de Deuteronomio, capítulo 8. Deuteronomio, capítulo 8, versículo 2. Y dice, ¿no? Y te acordarás de todo el camino por donde te ha traído Jehová tu Dios estos 40 años en el desierto, para afligirte, para probarte, para saber lo que había en tu corazón, si habías de guardar o no sus mandamientos. Y te afligió y te hizo tener hambre, y te sustentó con maná, comida que no conocías tú ni tus padres, ni la habían conocido, para hacerte saber que no solo de pan vivirá el hombre, mas de todo lo que sale de la boca de Jehová vivirá el hombre. Y nosotros, ¿no? En este tiempo, a veces también yo tengo falencias, ¿no? En mi vida de creencia, las situaciones, a veces son insignificantes, pero pues se hacen problema o dificultad grande en el corazón. Lo cual también me permite como romper mi orgullo, ¿no? Mi razón, así. Entonces, conscientemente, ¿no? Delante de Dios nosotros sabemos que no existe tercera persona, ¿no? Entonces, solamente eres tú y Dios, así, ¿no? Entonces, Samoni también nos compartía, ¿no? Los domingos después del culto, siempre ella nos dice, ¿no? Hablen lo que han escuchado, ¿no? Entonces, no hablen otra cosa. Entonces, se sobreadelanta, pues, ¿no? El pensamiento, la situación. Siempre otra cosa se antepone, ¿no? En nuestro corazón. Entonces, eso me hace reflexionar también en mi vida, ¿no? En mi corazón. Ella decía, ¿no? Recogieron su maná para hoy, así, para estos días, así, ¿no? Entonces, ¿cómo recogieron así, no? Si hemos captado, recibido o no el mensaje del día, de la prédica, ¿no? Entonces, así, eso me hace rumiar. Entonces, la verdad que en el transcurso de los días se presentan situaciones o pensamientos en mi vida también, ¿no? Todos los tiempos. Entonces, lo cual a veces me quiero hundir, ¿no? En un mundo de sentimiento, de así, ¿no? Entonces quiero llorar así yo también, ¿no? ¿Qué es de mi vida, Dios? Como decía el diácono cuando compartía, ¿no? Si Dios se fiara de mí, así, ¿no? ¿Dios será que se fía de mí? Entonces me hace reír, ¿no? Porque Dios no se fía del hombre, ¿verdad? Pero el hermano, con solamente él expresar eso y meditaba, pensaba, dice, a veces caminando, trabajando, pensaba, ¿será que Dios se fía de mí? Así, ¿no? Entonces justamente ese versículo él leía, ¿no? Entonces que Dios no se fía del hombre, porque sabe lo que tiene en su corazón, decía, ¿no? Entonces, aunque es chistoso, pero el hermano lo decía su vida, ¿no? Su corazón, y lo cual también a mí me reflejaba en mi corazón, ¿no? Porque yo también cuestiono a veces a Dios en mi vida de creencia, ¿no? Entonces, cuando escucho al diácono compartir, entonces me da mucha alegría, ¿no? Y recuerdo, y también hasta ahora recuerdo los versículos que él compartía, ¿no? Los mensajes. Entonces, es tan sencillo, ¿no? Su corazón, pero la palabra en mi corazón se queda y realmente que me hace meditar, me hace volver en sí, ¿no? Escuchando todos los días así en mi vida. Por eso aquí yo me encontraba, ¿no? De repente este pasaje, ¿no? Siempre recordando la palabra, únicamente puedo salir de mi pensamiento y puedo ser feliz, ¿no? Hay momentos, ¿verdad?, que, como les comentaba, ¿no?, mencionaba, me hundo en un mar de sentimientos, ¿no?, y pensamientos, de repente que estoy aquí así, ¿no? Pero salgo a este lado, no es real, ¿no? Eso es solamente un sentimiento, un pensamiento. Ay, qué tonta soy yo, así, ¿no? Entonces Dios quiere trabajar, quiere vaciar mi corazón en este tiempo aquí, recordando acá la paz, ¿no? Mi vida. Entonces, escuchando la palabra me hace reflexionar, meditar y avanzar. La vida de creencia es, pues, es para adelante, no para atrás, ¿no? Entonces, eso así, esta palabra, ¿no? Hoy me acordaba esta palabra, ¿no? Te acordarás de todo el camino por donde te ha traído Jehová tu Dios estos 40 años en el desierto, para afligirte, para probarte, para saber lo que había en tu corazón, si habías de guardar o no sus mandamientos, ¿no? Eso es lo que Dios examina mi corazón, ¿no? Es lo que hace Dios, ¿no? En mi vida también, ¿no? Entonces estos tiempos, todos los tiempos son hermosos, dice, y tiene un plan, un propósito, Dios, el cual es mi esperanza también en mi corazón, ¿no? Sí, a veces me hago abatir también por la situación, pero eso no es todo, eso es un momento así. Entonces, recordando esto, ¿qué hay? ¿Qué palabra me estoy agarrando yo? ¿Qué palabra está jalando mi corazón así para no hundirme en pensamientos, sentimientos así, ¿no? Entonces, así recordaba hoy día así, ¿no? Qué bueno es, ¿no? Compartir el corazón con otras personas. persona, entonces te puedes reflejar, te puedes dar cuenta en dónde estás, ¿no? En qué condición, en qué situación, en qué nivel, así, ¿no? Entonces nosotros yendo a la cárcel también estamos leyendo, ¿verdad? El libro de IMEI, y el cual me refleja mucho y me da ánimo. Me levanta los ánimos y hasta la autoestima. Entonces cambia mi rumbo así, ¿no? Mi mente, mi vista, y eso me hace feliz, ¿no? Y eso, o sea, me jala más para escudriñar así, ¿no? Entonces eso pensaba en esta palabra hoy. Dios quiere ver qué me agarro yo. ¿Paso o no paso esto con Dios así, ¿no? O estoy queriendo pasar solita. Entonces así me encontraba muchas veces, ¿no? Estando aquí en entrenamiento, ¿no? No es una vida normal, ¿no? Entonces eso rompe mi confort, ¿no? De mi corazón. Entonces eso es el choque nada más, ¿no? Entonces el propósito de Dios que va a hacer en mi corazón, así. Por eso compartiendo con los pastores también, siempre no se ríen ellos cuando nosotros expresamos nuestros pensamientos o así ideas, ¿no? Entonces, como él, como te estaría diciendo, yo ya pasé eso, así, ¿no? No pasa nada, así, ¿no? Entonces, eso, ¿no? Nos da alegría, descanso, paz en el corazón. Entonces, lo cual también ensancha mi corazón también, mi pensamiento, ¿no? Siempre tenemos defecto, ¿no? Falla, errores, pero no se vive de eso, ¿no? Entonces, sino de la palabra se fía el corazón. Quería eso compartir, hermanos, y muchas gracias. Amén. Y de verdad, ¿no? Es importante, como decía la evangelista, rumiar, porque a través de la palabra podemos también como alimentar, recordar cómo Dios nos permite pasar tal vez un tiempo, ¿no? Y también, como decía, este tiempo, ¿no? Tanto los maestros, ¿no?, que están visitando las cárceles, están leyendo, ¿no? Estamos leyendo en sí el libro del pastor Ock Soo Park, El secreto del perdón eterno del pecado y el nuevo nacimiento. Entonces, también los hermanos de la iglesia, ¿no? Sería muy bueno que lean ese libro, de verdad es un libro muy precioso, ¿no? Yo viendo y escuchando y también leyendo el libro, podía ver, ah, realmente cómo empieza, ¿no? El libro es como el pastor Ock Soo Park quiere transmitir, primero enseñar a abrir el corazón, ¿no? Entonces es la base, ¿cierto? Para poder entender el evangelio. Si nuestro corazón está cerrado, difícil, ¿no?, que la palabra pueda entrar. El pastor hace, ¿no?, énfasis a muchos, da ejemplos, ¿sí? De un niño, ¿no?, que persigue a su mono, y cómo, ¿no?, su padre, para salvar a este niño, tiene que pensar mucho, ¿no?, para que este niño pueda confiar en su padre, así. Entonces yo también, ¿no?, poniéndome en su lugar, ¿no?, de este niño, podía ver, ah, de verdad, muchas veces mi corazón también está cerrado, no confía, por causa de eso no puedo avanzar también. Entonces los hermanos juntos, toda la iglesia, ¿no?, los que están escuchando también en Jerusalén Radio, pueden leer este libro tan precioso. Amén, hermanos. Entonces esta noche vamos a escuchar la presentación del coro Nueva Alegría. Nos van a interpretar dos alabanzas, el himno número 232, Gloria del cielo mi alma llenó, y el himno número 23, Dulces melodías cantaré. Entonces, todos los hermanos también que están acá presentes, por favor, pedirles, ¿no?, que los que están en la parte de atrás, ¿sí? Hay varias hermanas que están atrás, y los hermanos también, pasar aquí adelante, ¿sí, hermanos? No hagan oídos sordos, escuchen, por favor. Siempre cuando les hablo, están mirando a otro lado, ¿no? Como ignorando, no pasa nada, ¿sí? Pero escuchen, ¿sí? Porque de verdad, mientras estemos adelante, Dios va más, mejor todavía, ¿no? Vamos a escuchar, tal vez ni va a dar sueño incluso. Amén, hermanos, hermanas. Así, también, durante la prédica, hermanos, evitemos movernos, ¿sí? Es muy importante esa parte. Entonces, ahora vamos a invitar al coro Nueva Alegría y vamos a recibirlos con fuertes aplausos. Oh, qué maravilloso. el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó, gloria del cielo llenó mi alma. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó, gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo, no cambia mi esperanza en Él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó, gloria del cielo llenó mi alma. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. sí, muchas gracias. Y esta noche, hermanos, también los hermanos que están en las redes sociales, vamos a abrir nuestro corazón, hermanos, porque ha llegado la parte más importante, la prédica. Y Dios, a través de su siervo, va a hablar a nuestro corazón. Amén. Entonces vamos a invitar al evangelista Rubén. Adelante, evangelista. Kamisakisipktas, hermanonaka, hermanonaka, kamisakisipktas taqini. Aka lugarankirinakar. Jichhärmasti, jiwasanakax Tatitun arupi uñxatañarakiñäniwa. Antiguo Testamento thaqtañäni. Nayraqat Samuel qillqata thaqtapxañäni. Jalja 25 t'aqa 1-t 19-nkama. Jakasipktati, jumanaka ist'apxtati, kawkhakamasa, jistansa, ullarañäniwa. Samuelusti jiwxänwa, taqi israelita jaqinakawa tantachasina, jachapxäna jiwatapata. Ukatsti Rama chiqa utaparuwa imxapxarakïna, uka qhipatsti Davidax Parán sata basararuwa sarxarakïna. Maón tuqinsti mä jaqiw qamiri jaqiw utjarakïna, 3000 uwijani, ukhamaraki warja cabritonakanïnwa. Markanwa negocionaka lurarakïna, uka markanwa uwijanakapa t'arwa yawiraskäna. Ukatsti jaqisti Nabal satanwa Caleb chachat jutirirakïnwa, qhuru jan wali jaqirakïnwa, ukampisa Abigail warmipaxa wali suma uñaxasina warmipaxa wali ch'ikirakïnwa. Davidasti wasaranxän ukaxa yatirakïnwa, Nabal sat jaqi Carmel chiqat uwijanakap ut'awra jawiskäna, ukatsti 10 uywatanakaparu khitäna. Nabal jaqiru aruntiri Davidan sutipxaru, ukhamaraki aka arunaka sapxañamataki: Munat jilata nayaxa muntwa suma jiskt'asiñama. Ukhamarak familiamasa taqi khitinakatix jumampiki ukanakasa. Uwijanakamat t'awra yawiskäna yata, ukhamaraki jumax awatirinakamax Carmel chiqat nanakampi chikastaraki. Ukhamasti jupanakax nanakampi chikañapasti, janipuniwa jupanakaruxa kuna jan walisa luratäkaniti, ni kunasa jupanakaxa apaqatäkarakiniti. Ukansti jiskt'arakïnwa uywatanakamaru, jupanakasti taqi ukanakwa q'añanchapxarakïtam. Ukhama jichhaxa achikt'asma, jumaxa sumaki uñjama uka. Waynanakaru aski urasan jupanakax purinipxi, ukatsti churapxarakïta jupanakarusa nayarusa kunatixa utjkan ukanaka, nayasti juman wawamanjamarakïtwa sasa. Davidax uywatanakapasti sarasinxa, Nabal jaqiru taqi uka arunakwa yatiyapxäna, ukatsti kuntix Nabal jaqix siskäni uka yatiyarakim qhiparapxam. Ukatxa kunamakatix ukhamar umañsa aychansa t'awra yawiranakata uka kawkinti utjki churaña uka. Davidan uywatapanakasti taqininakaw kutt'apxarakïna. Ukatwa Davidax jaqinakarux sarakïnwa, taqini armanakam katusipxam sasa, jaqinakapasti espadanakapatxa cinturanakamparu wakt'asipxäna, Davidasti ukhamaraki. Ukatsti pues 400 jaqinakawa jupampi chika sarapxäna, 200 jaqinakasti kunatakix utjkäna ukanakwa uñjapxarakïna. Sapüru Jupampiskenti awatsipkayät uwijanakxa. Jichhasti jumanakaxa amuyasirakimay kun sumax luräta. Jan walt'äwiwa jiwasan sarnaqir jilïr ukaru utaparu puriniñ muni jan walt'äwi. Janipi uka malakar jaqixa parlañ, khitis ukar purirkit parlañ. Ukat Abigail sit warmixa pä t'ant'a lip'ichinaka, phisqa iwijanaka, jupanakax phisqa gran, uka gran tostat ukanak, uka uva pasanak jupax apxaruwarakïna. 200 uka higo, sik ukanakamp uchawarakïna. Ukat jupax uka ajchitaparux sarakïnwa. Uka sarakïn jupa uka Nabal chachaparu. 19-nkama. Jichhürunakasti Tatitu naruxa lup'iyarakitu. Jiwasanakaxa yatiqsnawa hay veces teoriakpi. Janiwa kunasa jupana jakäwiparuxa uchkarakispati. Aka tiempos Tatitusti. Kuntix pastorax parlaskänxa, nar chuymaxaruw puriskarakïna. Nan jakäwixasti, nax uñjarakiris kunjamat Tatitun arupan kipkak ukham nan jakäwixax. Jan walt'äwinaka, walt'äwinaka. Kunjams jupax sarnaqkän ukhama. Kunjams jupax luraski uka. Taqi ukapi qillqatäskaraki ukham jupax pastorax parlaskäna. Ukat nax amuyarakiyätu. Aka arunakax jiwasar parlxayistu Tatitun arupaxa. Jiwasar uñacht'ayistu, khitïtasa uka. Khitjamasktas jichhüruxa. Qharür kunjamäyatasa. Khitjamäts jichhüruxa. Uka general Naamánjamaraki sarnaqta awisasaxa. Awisanakaxa, uka warmi, uka sirofeniciata ukhamarakiw. Uka warmi cananea, wawapax demoniatäkäll ukhamarakiw nax sarnaqta. Yaqhipa urasasti chuymaxaxa, uka irnaqirinakax, uka malakaranakax, jupanakax katusiñ munki ukhamarakipï sarnaqta. Kunjamas chuymax. Uka qamir jaqjama jan, ukanak juma uñt'apxtat uka jaqinaka, sapksma ukanak, janich ukanak uñt'apktaxa. Ukapi qillqatäkä Bibliana. Uka qamir jaqi jan wali lup'irixa, walpi qamirïn sipï uka jaqixa. Uka jupax sanpi pachpa, jupa pachpa sasina. Wali qullqinistaxaya, qurini. Jani uka jur imañas utjxiti, kamachxarakisti sanu. Jupax kamachanch, juk'amp, juk'amp munäna. Juk'ampi munäna. Janiw kunans pisxit jupax. Nax ukat kamachasa, kamachas nax sanu. Ukhama jakixa. Ukatsti Tatitu parlxayi. Kamsis Tatitu. Jumasti. Charmasti. Juman almam mayipxatam charma kamachätas. Ukanit amax amuykta. Kamsañ, kamsañs muni uka alma mayir jutski ukaxa. Jicharm alma may qharuran sartxastasti. Uka ikiskasa may infarto churatam, uka jiwawixata kamachasmas. Uksañpi munixa. Charmutan jumar, uk mayiri. Kuntix jumax lurkayäta, kuntix juman utjki. Khitinkanisa. Ukham jiskt'istux, na ukham mä kuns lurasktsa sanar jiskt'itu. Ukatpï yatiñasaw jiwasatakix, kamsitus Tatituxa, kamsis Tatitux jiwasaru. Kunjamas jakta, kunjams nax lup'isktxa. Kunt luräxa, uka, naya kunti lurañ munkt ukax Tatitun voluntadapacha, janich voluntadapäkpacha, ukham jiskt'asiñasaw jiwasax. Yaqhipanakaxa, jiwasax puyirsnawa, chuymax, uka qamir jaqjamaraki jikxatasnax, ukhamäspaxaya, taqtañaniwa, taqtañaniwa. San Mateo qillqat thaqtañäni. Jalja, 21. 21, jalja, t'aqa, katupxtati? 38. Kamsaskis. Yuqaparux uñjasinsti yapuchirinakax akham sapxänwa, akaxay herencia katuqirixa. Jupaxay aka yapu herenciat katuqchinixa. Jiwayapxañäni ukat jiwasanakawa ya katusxañäni sasa. Jani yaqhipanakapiskit kawkhans, kawkharus jiwasax tukurakiñän uka janiw yatip. Kuns jupanakax lup'ipxarakixa. Jupanakax kuna herenciach akach katuqañas ukakipï piensasipkaraki. Jisk'anakas wawanakax. Tatap mamaparukipï jisk'apki, jupanakax arkapxixa. Jach'aptxapxi. Jach'axapxi ukasti. Uka chuymapa kuna tatapar arkanxa, jupax cambiawayxarakipï. Jupanakax suyapxaraki, jiwxapxpan tatapamp, awkipamp, taykapamp. Jupanaka jilapurkam nuwasiski, tuqisiski. Jupanaka carcelar janiw ukham piensapkänti. Ukhamchpï amuyapxta jumanakax. Ukhamas, ukham jani khitis ukham pienskiti janicha. Ukhampï tukuraki jaqinakax. Maynisipï, uk aljt'asiñan, igual, igual aljt'asiñan saxay sapxixa. Uka chuymasti, ukax cambiawayxaraki. Khititixa, jil ch'amanjamakixa, mayni jil uchukanakaxa, khiti tatap uñjch ukanakaxa, uka, na jupampiyätwa, jupampirakïtwa, jumax janiw kuns lurktati, ukham ch'axwañarakipï sartxixa. Uk amtxaraki. Ukat juk'amp, juk'amp jupax. Maynix janirakitijkiti. Ay, igualañapa, igualañapa saraki maynix tuqisi. Ukhamapï chuymasax, jiwasan wali k'arip chuymasax. Jan jupanakax amuykasa, jupan almapanak pienskasa. Principio kunjämapxänsa jupanaka, jilata, jilata, kullaka saptaxaya. Ukatix kuna herencias utji ukata janiw kullakaxis ni jiläxarakisa. Jupanaka tukuyxapxipï nuwasisa. Ukapï aka labrador malvadonakax, jupa irnaqirinakax. Jupanakan, chuymapanaka kunjamansa, kunatix aka jaqixa, jupax wali qamirin, jupaxpï ucharakinpï. Jupa yaqha markar sarañ viajiñaparakiwa. Ukat jupax ukhawa uñjarakina, kamsans, khitirura jaytawayrist, aka nan uraqix sasa jupax säna. Aka yapuchañapataki, jupax thaqhaskasasti. Khitis jan walt'ani, khitis jan walt'äwin sarnaqi, jupax lup'iskasax, uka pueblota, may ajllini, mä familia ajllini jupax. Uka jawsarakïnwa. Jupax churawayan taqpach, taqpach juparu katuyawayarakïn uraqipx. Aka familiasti, jupanakax wali yuspagarasipï katuqt'apxarakïnxa, yuspagar tatay, yuspagar tatay, sasa jupax sapxarakïna. Jupanakax apayapxänpï kunat yapunak utjkän ukanak achunaksa. Ukat jan juk'at juk'at chuymapax cambiawayxarakïn. Mä ukat, uka dueñox sarakïn, jumanaka aptanipxam, uka achunak, mä k'it aptanipxam sasa. Janiw taqpach apanimiskiti. Mä k'it apanim siwa. Uka juk'aptir, kuns jupax yatiñ mun. Kunjamaskis uka irnaqirixanxa. Uka juk'itapi, kunjamaskis. Jani taqpach mayks, mä ask'itakpi maystuxtatit, ukhamarakipï. Kunjamaskis chuymasa ukhama. Uka juk'it churstanxa. Jiwasa churtan. Akawa chuymaniskiw, yuspagaraskitu sas. Mantinisiskiw sixaya. Janiw uka mäk'it apañ munxiti, ukat jupax amayasxipï. Janiw chuymapak pachpaxit sipï. Jupa kunams churitan nar walja. Janiw mäk'its nar churañ munxchitutix. Mä juk'itakxay maytam, Tatitux juk'itak jiwasar maystux. Amén. Uka chuymasa ukham. Tatitu taqi kun churistu. Jiwasan suma jakawisa. Familia. Mä suma hogar jiwasar churistu. Awt churistu. Wawanaka. Wawasanakar kuns churix. Panu tata mama. Taqi kunpi Tatitu jiwasar churistu. Na kunra na churitsa na ukham quejasiski. Janiw kun churxitu sasa sarnaqaskarakit. Uka Tatisar. Khitïta sumaxa, janiw kunakayätasa. Khitis jumar irpanaqta, khitis churta. Naw chursma jumarux sasaw nar parlxayaskarakitana. Na kunaws parlayätxa. Kunra nar churistasti sayätwa. Tatitux situwa. Khitis jumar jakañwit churtamxa. Na jumar aparirismasti. Mä ikiskasma ukhasti. Uka infarto churasmasti. Juma jakaskasmati. Na jumar jakañ chursmax. Na waynuchuskayät ukhax. Na kunats ukataq walja, wawanïpachas. Mä uka jaqi utjan pä wawanikirakis, na ukataq wawani tataxas, ukataq wawani, ay, kunatpinirak sasaw nax kulirayätxa. Ukataq walja wawanïpta sasa. Kamsapxansa nayrjaxa. Kunas walja wawanïpx sapxa. Kunat sapxansa. Kamsapxansa, televisión utjit janich utjki sapxanxaya. Aka janiw utjkit ukhamancha. Ukat nan awkixax. Jan televisión ukat walja wawani. Uka mä jaqix, jupax pä wawanikichax, jupax wali sum amuyt'asix. Nanakax janiw jiwasar churañ puedipkistut, uka waljanïpxtxay ukatxa. Janiw na entiendkayätti Tatitun arupxa. Ukat Tatitun jan walt'äwikipï misturakïn chuymaxatxa. Kunastix Tatitu salvación katuqta ukkhaxa. Uka chuym cambiawayxarak. Kuna wali yuspagarxarakiya Tatituru. Tatitu nar churitu, mä tata, mä mama churituna, mä 12 wawana, mä 12 jilanakarakipï utjitupa, 22. Ukapï suma regalo. Uka taqit nipxsti saw nax kulirayätxa. Jichhürunakasti. Yuspagararakna Tatituru. Panikipxiriskatkwasti. Nax uñjañaxaw mamaxa. Khitis na mamax uñja. Jilaxanaka turno uñja. Tatitux yatxarakïnpi. Uka, no, ruwinax iglesiankanichxay. Jupax munpas jan munpas ukankaniw sas. Jan kuna mamapar cuidañatak sas, ukat, uk walja nar familianirakitu. Ukat nax ukham intintisiskasasti, ukat Tatitur nax yuspagaraskarakit. Jilaxanak kullakaxanakasti, Tatitun sarnaqawiñapankapxarakiwa. Ast uk Tatitux wakiyxänwa. Nax jalas, nax mamax uñjañaxa, mamax uñjañaxa. Ukham sanax, ukham jalaqaskiriskat nax. Ukat jilaxanakapana. Janiw mä uñjtatix, sasaw sapxarakita. Janiw walïkt nax sas jupanakar saskarakta. Taqit kunasa Tatitu jiwasa regalistu churistu. Aka sirunakasti. Uka chuympi yuspagar chuym chaqayxapxän. Kunampis jupanakax Lup'xapxänpi tuñasiñ. Jupanakax taqikunpi katuñ munxapxarakïna. Janipi uka jupan khitisa, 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 khitis jupanakar ukar maldicixa, jupanaka iskapxañ munixa. Jupanaka inas jan wal arnaqsipchi. Khititix wali munasiñ katuqki, wali munasiñ katuq. Jupanakasti paxsaniwa, janiw nar kuns churkistat, ukapi tukuyañapax. Jupax taqikun katuqäna. Chuymaxax aynachankana nankxchixay siwa, janiw mankiti. Na, mä k'itapaña, kuna juma munta sasaw säna. Ukampi tukuyxixa. Ukat chuymasax wali k'aripi. Janiw chuymamar jumax apoyasïtati. Na chuymax uñtasiraktpi. Nan chuymaxansti utjarakiwa aka evangeliosti. Jani khitis uñt'kiti. Janiw khitis uñt'kiti aka evangelio. Wali sumäka Tatitun saräwipax ukham parltna. Ukat mä jisk'axarusti Pedrojamarakipi. Satanás sasarakiw sita. Satanás sataw maxa. Wali sum parlañasa. Mä ustamti siwa. Suyt'awa. A ver, mä phisqa marat ukham parlaskakïtati. Phisqa marat, 10 marat, janiw uka chuyma utjxiti. Kuna nar importiskita, kunarakïskpach sasaw nax sarakiyäta. Tatitu jiwasar taqikun churawaysti. Thaqtapxañäni yaqha qillqata. San Marcos qillqat thaqtapxañäni. Jalja 11, t'aqa 12. Qhipürusti Jesusax Betaniat mistsunsxäna manq'ataxasinxa, jayat uñtasisti mä higo quqa uñjäna, ukasti laphinakapwa Jesusasti achupach utjän sasaw uñjir saräna. Purinsinsti laphinakakiwa jikxatäna. Janiw mä achus utjkänti, ukat janiraw higox urapäkänti. Ukat laykuwa Jesusasti uka quqarux sänwa: Jichhasti uka jan khitis achumxa manq'apati sasa. Discipulonakaw uk uñjarakïna. Jesusas manq'at awtjaysina. Ukharaki uñstana. Jupan nayraqatapan uka quqawa. Nayraqatapan kuna quqas ukhanka, uka higuera quqaw ukhankaskarakïna. Uka higuerasti kunats ukhankayätaxa. Yaqha uka mango quqa inas utjarakchisapana. Janit tiempokänti higo, yaqha arbola, yaqha quqa higo kunarusas churpacha. Agosto phaxsi, octubre ukhachi. Jani tiempokänti sipï. Marzoch ukha pachana. Na ukhamaw yarakta. Jani tiempokänti. Ukhach inas marzoch abrilana. Uka kuna plantanakas producisiskaraki. Durazno sañäni. Quqa durazno. Uñj yatiyani chatix. Higo chati papayach phaltiw sas. Tatitux yatiwa. Jesusas manq'at awtjitu. Duraznochax. Kawkha sarana. Higuera tuqiru sarana. Ukats mayirakïnwa. Nax muntwa achu. Janiw tiempopäkänti higonxa. Tatitu. Janiw nan tiempoxakiti. Y durazno tiempowa. Duraznor saram sasaw säna. Jesucristox sumäqichixa, munasiña, jupax entiendchix, paciencianichix, kamsansa aka Jesusax. Nax manq'añ munt Jesús, higo, Jesusax. Wali, uka, janiw tiempoxakiti, duraznomax manq'anim durazno, janiwa säna. Jumaw churiñam sasaw si. Janiw utjkiti. Ukhamax maldicitayätaw sarakiw säna. Ukampiw saxa muyaraksna. Kamsis ukata. Aka quqasti umanak, uka uma. Ukanaka uñx Tatitun arup tuqipi jupanakax sartaraki. Pedrox chawllkatuñ munan ukhasi. Jan mantamti. Aka Pedrox jupax yatiñapaw kunati fracasasi. Jani mantapkänti. Ist'apxänpi Jesusaruwa. Jupanaka, discipulopanakama. Khaysar makatañäni. Ukat juk'ampas walpi quta sartanxana. Parm. Amukt'am sänpi uka umarux, uka sayt'xänpi, kuna tormenta taqikun uk Tatitur ist'apxän ukanakax. Manaki Génesis liyipxätaxa, uka quqanakaxa Tatitun arup tuqiwa jupanakax churan. Janiw jichha tiempokiti, janiw uka tiempokiti, nayankiw, jumankiw, janiw ukhamäkänti. Tatitux sän. Panqaram, achuram, ukham churapxäna. Akansti, janiw tiempoxakiti. Uka quqanakasti, janipï ist'añ munxarakïnti. Kuns jiwasax akat amuysnax, jiwasanakasti. Tatitun arupatpi jiwasax dependtana. Tatitur sirviñataki. Jesusar churañataki. Jesusa jiwasan dueñosächixay. Jutam siwa. Jutam jumamp naq sarnaqañ munta. Kamsañapas uka hermana Olgaxa. Maynir hermana Olgara. Jupax sañapa amén sasaxaya. Amén sañapa. Kamsas Olga. Marana, marana. Tatitus ajllirakiwa. Ukham sañan mä ejemplo uchañäni. Jichha tiempo kunankasktansa. Invierno. Kuna tiemponkasktansa. Jiwasa, uka modo de compra de terrenonkaskaraktana. Yaqhipnakan chuymapanakasti, chuymapanaka maysarupi imtañ muni. Janiw nan tiempoxakiti. Janiw ni puerta. Apenas asknaxa. Juparniw iskiti, mä jan walïksta. Tatitu jawsaksta. Aka qamir jaqinakam trabajiñ. Na waliptxa ukhaw jumar churam sasa. Jumampi na trabajiñ munta siwa. Aka jan intindita akas kamsarakista sawa. Uka quqa higuerjama. Durazno utji. Uka durazno jan sarañ puyrkisas. Uka waljarskarakisa. Jan uñjta, uykutati sasa. Jichhatim nan ukaxaskiwa sasa. Kunati achuraxa, uka juma churam, uka utasmaxa sasaw säna. Ukhampi jiwas kipkakirakipi. Saraktana, Tatitu, janiw nan tiempoxakiti. Juk'amp, juk'amp nayraqataruw nax churax sasa. Ukat kamsans, kunjams jupax sañapanxa. Tatitu, jumatix nar sitataxa, nax amisaw, jumar achurama sañapan uka quqaykiraxa. Kamsas aka quqaykiraxa, janiw tiempoxakiti sänwa. Tatitu, ukhamarakipiw sar, ukham situacionankas uka. Janiw tiempoxakiti sixaya. Jupax kamsañapa. Akhamasknaxa, jumatixa nam trabajiñ mustaxa. Nax saw, amén, amén, sasa. Yuspagarsma, Señor. Amén, hermanos. Ukawa. Jupax ukaykirax sänwa, janiw nan tiempoxakiti sasa. Ukham janiw Tatitux bendiciñ munäna. Jupar frut churañap munäna. Ukaw propósitoxa. Kunjams jiwasax uñjktanxa. Jiwasax alañ uraq jakastuchixay. Ch'amasa, janiw walikiti. Ay, wal usux. Uka uratax, say, sarxaniwa sasa. Ukhamätan. Auto alañachixani, uka pirtitaxaniw sasaw sapxarakïna. Sapxtaxa. Tatitusti, jupax achurayañ munanta uka quqaykir. Janis jupan tiempopak uka churayañ munana. Kunjampi jiwasar ukhamrakpi jiwasar churayañ munstix. Uka terreno alañas. Janiw jiwasar pobreptayañ munkiti, janiw inakastayañcha. Jiwasar multiplicañ muni. Jiwasar bendiciñpi munarakstu. Amén. Jiwasasti arupatpi jiwasax sartañasaxa. Yaqhap thaqtañäni qillqata. Reyes qillqat thaqtañäni. Payir Reyes qillqata. Akpi carcela nanakax qhanañchip kaywakiriyata. Mä chuymaxar purinirakïnpi, kamsisakana. Aka 7 qillqatanxa. Eliseosti ukarux sänwa, ist'am Tatitun arupa. Tatitusti akham siwa: Qharürusti aka pachpa urasanwa Samaria markan mantañana 7 kilo jak'uxa alasiñax utjani mä sapa qullqitakiki, akhamarak 15 kilo cebadasti mä sapa qullqitakirakiw alasiñax utjarakini sasa. Ukham maskan ukax bendicionaw purarskarakin. Qharürus chixay. Alwata, uka alimento utjani sasa. Uka utjan mä sapa qullqiki utjan uka punkun sixaya. Uka kunjamaskan Samariax. Jan walt'äwi jiwaña, kunama, jachañanak kunama, jan walt'äwipini utjaskarakïnxa. Kunartix uka jakask ukhaxa. Kunartix Eliseox parlkan arumanthiwa, awantapxam sänxaya. Jupanakax sapxañapanpi, arumanthiwa, amén sapxañapan, ukham sayapxañapan. Mä chuymaki. Ist'asa, uka aru. Akham sapxänsa, mä principis mistux, uka reyix kamsis. Yanaripasti profetarux sänwa, Tatitux alaxpachata jist'arakaspat ukasa janiwa luraskaspati, kuntix jumax jiskta ukaxa sasa. Ukampis Eliseox saskakïnwa, jumaxa pachpawa uka uñjata, ukampisa janiwa kunja manq'katati sasa. Jiwasanakax janiwpi jiwasax iyawsañanïkaraktantix. Jiwasanakax kuna jiyt'atarakïtanpi uka jan walt'äwinakampi. Kamsis Tatituna. Arumanthiwa utjani solucionax sasa. Khitis jan walt'at saraqsipkta, qharüruwa taqikun solucionasini. Kamsis, ni ukhamäkaspachixaya. Ukhamaspati, ukhamarakipi iglesianakana. Tatituwa jiwasanak pachpa mayiraktana. Jiwasanak jacharaktan, uraraktan. Kamsas, Tatitu, kuna horaskamaraki, kuna horaskamaraki Cochabamba churaxaraktsa. Kuna horasaraki jiwasar churitatsa, kuna horasarakisti sasaxa istanxa. Kamspach, jani yattati kuns mayikta ukxa. Chuymamasti na juma churamkwa jani ukhamaxatati. Na amtasiraktwa. Kuna horasatixa pastor uksuparax Boliviar jutan ukaxa. Mä uru purinix. Kuna horasatix jutan uk ofrendañan, uk sarañan, invitadon purin ukas, jani khitis sarañ munkit, jani inscripción munkit. Ukham obligadokipi sarapxaraki. Ukhamap chuymasa. Jiwa janiw mayktanti, Tatitu. Kunasas churitat uraqi sas, iglesiataki sas. Jiwasanakas. Jiwasa, may, akham churita, akham churita, taqikunasa, ukhamarak aka lugaran, ukhamapan sas. Jiwasa kunjamti munañasaki, ukhamarupi jiwasax churayasiñ munaraktanxa. Tatitusti mayjpi jiwasar churistu. Janipi ukham katuqañ munxi. Akham churita, akham churita sistanxay. Jiwasarux sum churañ munstu. Kunjam chuymasa mayaxa. Jisk'akpi mayaxa. Tatitusti wali taqikunpi jiwasar churistu. Ukwa jachawin taqikuna. Ukwa Samarian Tatitus may yanapt'apxitay sa jupanakax maysipkana. Manq'añ apayanipxitaya sasa. Tatitux churiwa. Kamsaka, jani nax creektsiwa. Ukhamäkaspatsi uka reyax. Jani ukhamäkaspatsi jupax. Jiwasax, jiwarañäniwa manq'axay jan utjchitix sas. Ukham jupax amsartarakïna. Jiwasan chuymasa, jiwasa chuymasanpi. Kunjamaskis chuymaxaxa. Iglesiajamat parlaski. Tatitun arup iglesiajamat parlaski. Jan ukax. Jan ukax. Chiqamaxaya. Janiw waljamäkitix. Janiw uk purirkañänit, janipiniw sas. Janiw uk purirkañäni, ukhamaxay sartaskix. Uka arrepentimiento, uka principiojaman. Maysar cambio. Aka apanukuw aka chuymax sañma. Jani nax iyawsirikti. Janchistxay. Na uñch'uk thaqirukiwa. Janiw iyawsañanikti, janiw uk atipañ purirkti. Ay, khititixsi uka qharürutjaniw, uraq alañani. Juparupi nax makhatarakix, uka chuyma jaqtasax. Ukaw arrepentimientoxa. Jupatix ukham sasapan uka reyaxa, kamsisa. Ukat jupax ukhamaraki pasana. Uka pueblo jupan taqat jiwaxan uka reyax. Wali simplikina chuymasa. Janipi Tatitur ukham arkañ munkitix. Ukpi apanukuñaxawa. Mayaki, janiw, nax juparu ya jistu. Janiw, janiw, janiw sis. Nax jupampi juntukiyaw sas. Janiw ukat uka versículo 20 utjkaniti. Yaqhawa utjani. Amén, hermanos. Jichhärmansti Tatitux ukhampi jiwasar irpnaqarakswa. Jiwasan kunatix amuyusaki uk aka principiokama. Jupa taqatata. Jupax wali taqatata. Kunas jupana. Janiw ist'kiti kuntix uka Eliseox jiskan ukar jupax maya chuymachaskänt. Jan ukasti, jupasti apanukun ukxa, ukat ukham tukuyarakïn jupax jan walt'äwiru. Ukat Samuel wastatar qillt'añ kut'arakiñäni. Kamsisa, uka Samuel nayraqat qillqatanxa. Kamsisa. Uka Nabalpi ukatpi parlaskarakixa. Uka Nabal satasti. Khitis ukanak, khitis uk imaskatayna, khitis uk imaskatayna, khititix ovejanakapa, siervopanakacha uk imaskatayna. Davidupï cuidaskarakïnxa. Jupanakax jan kun mayisaki. Jupanaka imapxarakïnpi. Jupanaka imapxaraki. Uka Nabal chachan taqi kunpi imapxarakïn jupanaka. Janit ukhamäkas David uka jaqipanakampi murjama jupanakaxa. Uka Nabal ukax pirtisapanpi. Chikatpi jupax pirtisapanxa. Uka lunthatanakas q'al jupan saqueapxarakisapana. Kuna, jan kunapini quieresirapakisapana. Pues Davidux uka soldadopanakampi, jupanakax imapxarakïnwa. Jupanak kunatix riquezapanak utjkän uka Nabal. Nabal uka janiw yatkarakiti uka chacha. Khitis jiwasar imaskistuxa. Khitis jiwasat uraskixa. Jiwasat uraskaraki. Janiy yatktanti jiwasa. Khitis ukaxa. Tatituwa, Tatituwa. Iglesia tuqi, siervop tuqinaka. Jupax uraski jiwas tuqi. Ukampi Davidux imaskarakïna. Ukat sarapxarakïna. Uka irnaqiripaka uka Nabal ukham kunjams. Jan taqi kun imataskan. Davidux walikiw, gracias pagara. Manakan kamachansa sarapxam. Uka Nabal tuqiru mayipxam. Mä k'it jumanakax mayanipxam manq'añ sasaw säna. Ukat sarapxänpi uka irnaqirinaka. Kam liyt'añäni. Taqa 5. Davidasti wasaranakasan yatiyaraki Nabal sat Carmel chiqa ovejanakap t'awra wisipki, ukatsti uywatanakaparu jikxatan Nabal jaqiru aruntiri David sutipxaru ukhamaraki aka arunaka sapxañapataki: Munat jilata, nayax muntwa suma jiskt'asiñama, ukhamaraki familiamas taqi khitinakatixa jumanakaraki ovejanakamat t'awra ajawiskipkayata yati, ukhamaraki Carmel chiqat juman nanakampi chiqa, ukhamasti jupanakax mä nanakampi chikañapkasti janipuniwa jupanakarux kuna walis luratanakati ni kunasa jumanakasti, ukatsti jiskt'arakïnwa. Ay, se apaga otra vez. Churapxam. Uka Davidur churam sarakïna, ukhamarakiw. Jupa taqi suma llamp'u chuymampikirakï Davidux khitarakïna. Jumanaka kuns lurapxasmaxa. Jumanaka nawalapxasma, kamachapxasmas. Kuns lurapxasma. Churapxasmati. Jani churapkasma. Nabalax kamsisa. Dawitax uywatanakampasti sarasinxa, Nabal jaqiruxa taqi uka arunakwa yatiyapxäna, ukatsti kuntix Nabal jaqix siskani uka yatiyarakini qhiparapxäna, ukampisa Nabal jaqix. Otra vez se ha cortado. ¿De dónde se corta? Ukat nax amuyaraki, jumax qamirichiyätax, qawqha uywanïtas, 3000 uwijanïchiyätaxay, kawramanakas utjänwa. Jupax wali qamiraqinxay. Jupax kun churañma, 3000, 20 iwij churaña. Juparux afectaspanti janixay. Mä qawqhas 3000-t. 2000. Jiwasanakas kuns jiwasax yatiñasaxa. Tatitun arimaskitu. Tatitun arimiti, Tatitu bendecirakitu. Taqi kunas Tatitunkiwa. Kunatsa nax churarist yaqhipanakasa. Nankiw sixaya. Ukham Nabalax rechazaskarakïna. Ukat criadopanakasti, jupanakax suma amuyapxarakïna. Uka Abigail ukasti, ukham uka tuqi jupanakax qhispis sarapxam sana. Kunats ukham luri. Ukham sañchmax sumara, ukhampi jiwasanakar Tatitux mä k'itak, mä k'it nar churitsi Tatitux. Janiw kunakis jiwasan vidasaxa. Jiwasaxa sum jakañas, Tatitur jakañataki, Tatitutaki. Amén. Mä versículom thaqtaña. Corintios qillqat thaqtapxama. Payiri. Payiris Corintios thaqtapxama qillqata. Jalja 5, t'aqa 13. Cristox taqinitakiw jiwi, khitinakatix jakasipki ukanakax jan jupanakapachataki jakañapxañataki, jan ukasti Cristotakiwa jakapxañaxataki, jupanakay layku jiwasina jakti ukataki. Jan jumanakpachpatak jakipxamti. Khitinakataki jaktki ukanaka. Uka Tatitun munañapaxa. Tatitu jiwas, na jumaruxa qhispismax, na jumar munsma, amtasi maya sistuwa. Na jiwta, wawax khithanta, jumanak layku. Jiwasarusti wiñay jakañ churaraksma. Uka vida, wiñay jakañampisti, aka mundon cosasnakama ni walakiti. Uka janiw qamir jaqïkunam, wali sum. Uka jupanakax janipi munkänti wiñay jakaña. Jan jakapxamti jumanakat. Khitinakatix jumatak jiwawayki uka, ukatak jakam. Ukapi Tatitun chuymapaxa. Ukaw Tatitun munasiñapaxa. Ukpi Tatitun muni jiwasanakat. Amén. Ukkhakamaw jiwasa tukuyarakiñäni. Urapxañäni. Tatitu yuspagarapxsmawa. Hay veces nakax janiw sum ist'asipkti, Tatitu, uka nawal chachjama. Janiw uñjañ puyripkti. Janiw nanakax katjañ puyripkti, khitis nanakar imapxitu uka, khitis nanakar imapxitu uka, jumaw imapxista. Khitis nanakar imapxituxa, kawitup imäna. Jani jupan yanapiripinakansa. Jupanaka yaqha lurañampi isipkänwa. Uka kanatpanks abandonas, uka David chachanpi, jupankaspas ukham jupanakax imapxarakïni, uka imapxän, uka uywanaka. Arumas urus jupanakapi imapxäna. Uka nawal chachax janiw uk yatkarakïnti. Kunarusati Davidux khitänwa mayipxam, mä akch'itak maynipxam sas. Nawal ukax jupax sañapan. Yuspagara uka siervosi David ukhama, uka Isaí yuqapa, nax qamiri jaqïsk todavía sas, apamay sas jupax sañ, mä ak'itsaks churawañapänwa, ukhamarakipi, nar jiwasar bendiciñatakixa, juma, mä ak'itakpi mayipxstax Tatitu. Janiw uka higuerjamarakiw nanakaxa, uka quqa higuerjamawa. Janiw tiempoxäkiti, janiw puyrkti, janiw munkti sas, ukham nanakax sarnaqapta Tatitu. Jumatpi dependipxt Tatitu, juman arumata, juma yattaw kunjamapktix ukhama. Nanakax kunjam jan walt'äwinak sarnaqapxta, ukat sipansa, kunats mayipxista, jumampi na trabajiñ munta Tatitu, ukatpi mayipxistaxa. Ukaw chuymamax Tatitu. Ukhamakarmax yuspagarapxsma, taqi uk yuspagarapxsmawa, qullat munan wawamaru. Amén. Se cortó definitivamente. ¿Por lo que es, dice? Humedad puede ser. Porque de allá no se apaga todo el mundo. Todo se apaga, todo. La idea es que no escuche la gente. Decidido, ya planificado, conforme su plan va a mover, va a organizar y preparar, hermanos, ¿sí? Entonces, todos los hermanos pueden orar, ¿sí? Por la ofrenda decidida para la compra del inmueble y también apoyar, ¿no? Ir avanzando. Si tal vez Dios ya le ha permitido, ir también avanzando y haciendo el depósito, ¿no? En el sobre verde limón que está en el alfolí. Y en este sobre indicando, ¿no? Indicando, ¿no? Que es para la compra del inmueble. Amén, hermanos. Entonces Dios nos va a permitir, ¿no? Que hallemos la gracia delante del Señor y avanzar en esta parte. También tenemos la 19.ª convocatoria para los nuevos seminaristas. Y de verdad, no todos los hermanos que en su corazón tienen, ¿no?, el llamado de Dios, también pueden, ¿no?, como tener la comunión con los guías, con los diáconos, y también después presentar, ir preparando todos estos requisitos, ¿no?, que piden. También comunicarse con la oficina y así también tener la información con su siervo, la entrevista con el pastor, ¿no? Entonces, realmente en Bolivia, ¿no?, hay nueve departamentos. Cada departamento hay más de, en La Paz nomás, ¿no?, más de 20 provincias, Santa Cruz, Cochabamba y muchos lugares más. Pastor decía, ¿no?, que hay muchos lugares donde están recibiendo la salvación, ¿cierto? Están pidiendo, ¿no?, que un ministro vaya. Entonces, yo sé que también, ¿no?, aquí en la Iglesia de La Paz o Cochabamba o Santa Cruz y en otros departamentos, orando al Señor los hermanos que sienten, ¿no?, en su corazón, que quiere también avanzar en esta parte, pueden, ¿no?, teniendo la comunión con el siervo y avanzar. Amén, hermanos. Oren por esta parte también. Tenemos estudio.